welcome back to my channel. Balik lagi sama aku Lia. Di video kali ini aku pengen bikin video tentang sound effect. Aku akan membagikan sound effect yang biasa aku pakai untuk video-video aku gitu. Nah, caranya untuk download sound effect yang ada aku taruh di sini di video ini nih, yang sekarang aku lagi bikin videonya, itu gampang banget. Kalau mau tahu caranya, klik video yang ada di sini. Nih, yang ada di sini nih. Terus nanti kamu tahu deh gimana cara downloadnya ya di video aku yang ini. Jadi misalnya kalau kalian nggak tahu gimana cara download sound effect-nya, kalian bisa ada di video sini. Nih, video aku yang ada di sini. Cari tahu di situ ya. Aku udah pernah bikin videonya gitu. Jadi jangan kemana-mana, tetap stay tune di sini dan tonton videonya dari awal sampai akhir. Tuh ya, dan jangan lupa subscribe yang ada di sini. Subscribe, like, terus share ke teman-teman kalian agar kamu tahu video-video apa sih yang sedang aku upload, yang sedang aku buat, seperti itu ya. Dan ada dannya lagi nih. Dan loncengnya yang ada di sini itu dihidupin. Jadi kamu lebih tahu uploadan apa yang sedang aku upload gitu guys. Pokoknya backsoundnya, maksudnya sound effect yang aku pakai itu apa aja sih gitu kan. Aku pakai sound effect yang ini dan ini. Jadi tetap stay tune, jangan di skip videonya, tonton aja dari awal sampai akhir ya. Dan bila ada masukan bisa kamu komen di bawah sini. Komen ya, komen. Misalnya kira-kira video-video apa yang kira-kira harus aku buat lagi nih selanjutnya. Ku mau kau yang mengisi hatiku selanjutnya. Ya, tetap tonton terus videonya, jangan di skip, tonton dari awal sampai akhir. Biar kamu tahu gimana prosesnya, gimana cara-caranya. Kalau misalnya kalian nontonnya di skip-skip, nanti kalian nggak tahu, ntar nanya-nanya lagi, bener nggak? Ya dong, kebanyakan yang aku tahu tuh seperti itu. Orang pengen instannya aja, dia nggak ngeliat dari awal sampai akhir, misalnya dari prosesnya. Terus akhirnya karena dia nontonnya setengah-setengah, akhirnya apa? Akhirnya ngomongnya atau komentarnya jadi gak bagus, jadi kasar, jadi kurang sopan dan sebagainya. Bener gak? Ayo, buat kamu nih semuanya, termasuk aku ya, kalau misalnya komentar dijaga. Jadi kalau misalnya kalian emang gak suka dengan videonya, tidak apa-apa. Tapi kalau misalnya kalian gak mengerti dengan cara-caranya, bisa kalian komentar dengan bahasa-bahasa yang sopan. Oke? Oke, mungkin segitu dulu. Jangan lupa bersyukur, enjoy. Sebelum nonton videonya, jangan lupa bersyukur, subscribe, tonton videonya sampai habis dari awal sampai akhir. Dan kita mulai videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.
Copy. Wow! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Ciluk ba, ciluk ba. Bye bye, bye bye, bye bye. Hey! Hey, hey. Hey! Hey!